Commando Matanga, na peko ti dagbata so mokonzi gbata ti Bangui, Émile Golo Nakombo awara ye na peko ti NRK so kota wayinda ni na azo ti lo kue awara ye na peko ti Oubangui Hôtel, so ala yamba Commando Matanga na ngia na be ti ala. Commando Matanga si laso na mbage ti SEGA. Tongana e si na SEGA, e baa azo ayeke ku e kungo na yanga ti gbagba ti ga ti yamba e ti wara e. Tongana e li na kubu ti kota wayinda, e baa nga lo, lo nga aussi lo leke tere ti lo ti ku nga singo ti Commando Matanga. Lo laa na tere ti mbi na ndo so. Kota wayinda, mbi bara ala ma. Mbi bara mo ita ti mbi wagosinga. Voilà, ala fa iri ti ala titene azo ahinga atene taa-tënë ayeke ala wani laa si ayeke na tere ti e ge. Iri ti mbi ayeke Patrick Ningata Nzita, mbi laa mbi kota wayinda ti Société d'État de Gestion des Abattoirs. Ngu oke ala yeke ge na li ti SEGA? Asara ngu 7 so laso mbi yeke na ndo ti SEGA. Na mbeni ngu so ahon ando kâ, Commando Matanga, si ge pika patara lani na ala mingi, e ma demango tere ti ala, fade e yeke tara ti bi le ti e laso na ndö ti SEGA. Santé ti SEGA na ndembe so ayeke tongana nyen? Ada ni, amachine ti fango abagara ando, apersonnel ni, état général. Santé ti SEGA ayeke tongana nyen na ndembe so? Merci ita ti mbi wagosinga. La hundango ndo so ala hunda na mbi. Laso mbi peut ti tene na ala mbi tene santé ti SEGA ayeke nzoni kete par rapport na ye so kozo e yeke baa na ya ti kodro ge. Ti dabe ti SEGA aza lo na sese na 1975. Donc laso e yeke na 2020, asara laso ngu 35 so SEGA abaa gigi. Na moment so si aza lani SEGA, akota amachine ayeke daa titene afa nyama, abaa tene abagara, angasa ou acochon titene amu na population ate. Mais la gongo lani ngbii, la akpale so si lani kodro awara na 2013, amachine ni mingi abuba. Et puis e ga e pika li ti mbi na a-ita ti mbi so anguru mbi, e hunda mbeni kete maboko na azo ti MINUSCA si ala mu lani kete koforo si azo ti FAO lani aga akiri na machine ni na place ni. Mais machine ni so akiri na place ni so asara kua baa tene ti so ayeke sara kozo ape. Si bien que asara mingi anyama so e yeke fa na abattoir ge, e yeke fa gi na ndö ti asese bétonné so si asara si kua ni akungba kete. Donc na wungo ti apersonnel, e yeke 80, 80 tongaso so si e yeke sara kua na SEGA ge. Na ya ni mo yeke wara azo so asara kua na bureau, mo wara asara kua na bureau, la direction générale. Donc direction générale, mo yeke wara DG ni, mo yeke wara DAF et puis la directeur technique. Et puis atanga ti apersonnel ni mingi ayeke sara gi kua ti na le ti la hall d'abattage kâ titene ala sara kua ti bagara si amu nyama ni ague na le ti gara. Tongana e baa da ni, kota wayinda, état ti da ni, lani so e ga kozo kâ so da ni ayeke nde. Laso ayeke nde, tënë ti be ti ala na ndö ti da ni, da ti SEGA, parce que ayeke da so ada sara sabango ti kodro. Bon, ita ti mbi, mo hinga na peko ti kpale so, na 2016 so afa nyama gi kirikiri, gouvernement ahunda titene marché abétail aga ge. Et puis marché abétail aga ge so, wungo ti bagara ni lani ayeke gbani, e peut ti wara anyama par semaine 2000 so ayeke gi na ya ti gbagba ti SEGA ge. Et puis titene mo baa bagara, wungo ti lo tongaso ayeke gi na ya ti gbagba oko so ayeke sara si akete akpale aga. Donc aye so ala baa so ayeke gi na peko ti so si lani amu marché abétail aza ge. Bon, na 2018, comme lani e sara kua ni mingi si afa so gouvernement amu yanga, atene il faut ague na marché abétail na PK 45. Donc ni laa afa so e ngba ti pika li ti e titene da ni so aye ni ayeke buba kete kete so e gi lege e lekere. Donc e hinga que ye so commando matanga ayeke ga so, e mu adisposition titene lege so alondo na kota lege kâ titene aga na e ge so mo baa abuba mingi. Aministre apassé lani aussi, ala baa ni, ala mu yanga atene il faut akpakara lege ni. Tongaso si e peut ti sara kua na ya ti nengo tere. Fade e yeke kiri ande na peko kete na ndö ti tënë ti lege so, balabala so alondo na kota lege kâ ti ga na mbage ti SEGA, na tout ça, ala tene agbenyo-gbia ayeke ga ge mingi. Donc fade e sara lisoro na ndö ni kete, me e kiri na ngoi ti ando so Tongana e baa mbage ti SEGA ayeke mu lani bagara kinda lo kindango kanga gere ti lo afâ lo. Ambeni a-ita aga atene non, ayeke fâ na zeme so, fango tongaso so ye ape, fâ na ngombe, kozo ni afâ na ngombe. Ayeke pika na ngombe afâ, si aga na zeme, ambeni a-ita aboi ti Nzapa, a-ita ti surtout amusulman atene non, il faut afâ na zeme, asambela Nzapa daa afâ, si afâ si fade e te. Tongaso wungo ti sarango kua na popo ti ala na fini base so ala zia na lege ti Damara so, ala yeke sara tongana nyen? Afâ nyama ni kâ si amu aga na ni ge, wala aga na ni ge afâ si asigi nyen na ni? Mbi so mbai so mo sara so, mo tene ge so ayeke ngangu tënë mingi. Kozo SEGA ayeke fâ nyama laa, ayeke pika nyama ni la pistolet titene nyama ni ati awe, si afâ go ti lo na zembe. Si a-ita ti amusulman atene so apika nyama ni tongaso so nyama ni akui awe. Alors que la ayeke mbeni akete atechnique so si e avétérinaire e ke sara, atene nyama ni ayeke étourdi, mais lo kui ape. Fadeso nyama bagara aga ge ayeke pika lo la ngombe encore ape. Ge akinda lo et puis afâ go ti lo ge directement. Mais kode so fadeso si ministère ti élevage azia ala sese, azia marché abétail, la PK 45 la lege ti Boali. Et puis marché ni ayeke fonctionner normalement. Bon, fadeso État ayeke sara kua la aprivé, donc partenariat public privé. Aprivé so ayeke so si lo yeke la kete mosoro si lo la hoto ti lo, lo mu lo gue na ni la ye so la ministère kâ, e sara, e baa ni titene hoto ni akpa titene ayo bagara, ayo bagara. Donc abagara ni ayeke avo ala la marché abétail kâ awe, si ayeke ga ala la abattoir ge. Donc mbi ti tene na ala depuis so si azia marché abétail la 2018, la début ni kozo akpale ayeke daa. Mais fadeso akpale so ahunzi awe. Donc wungo ti abagara so e yeke wara lakue lakue ge, mbi peut ti tene mo tënë ti moyenne ni, moyenne ni ayeke gi 200 par jour. Donc amu anyama ni kâ la marché abétail ni aga ni ge awe. Si e bata ala, e bata ni ge, et puis si e fâ ala si e mu la population. Singila mingi kota wahinda, e kiri na ndö ti balabala ti gango na mbage ti SEGA. Ayeke ndo so zo aga ti gi kobe ti tengo ni. Zo aga ti vo na ndo so si ayeke propre, mais tongana e mu lege ti gango ni so, lege ni akpa pepe. Est-ce que ala na niveau ti ala asara mbeni, apika mbeni patara na akota zo ti kodro titene ala ga akpaka lege so, e gbu ndembe ti singo ti commando so, parce que tene tongana ayeke e tene, tongana ayeke na lege ni ape e leke. Donc tongana ala yeke na tënë titene na ndö ti lege so ala gbu ndembe so biani. Merci, ita ti mbi Wagosinga. Tënë ti lege so lakue lakue laa e tene. La bango ndo ti mbi lani na 2018 ou 2019, e zia lani kota pata mingi titene e lekere lege so. SEGA lo veni, lo sigi la nginza, lo lekere lege ni. Mais ye so asara si alege ni adégradé, c'est parce que awungo ti ahoto so ayeke mu lege ni ti mu bagara ti ga na ni ge ayeke sara si bien que charge ni ayeke mingi. Si asara si lege ni abuba. Et puis mo baa ge aussi ayeke mbeni zone industrielle. Mbi peut ti tene tongaso, kozo akota asociété ada. Si asociété so ati, a-ita ti so asara kua ti ambutu. Ayeke mu ambutu la ya ti ngu, ayeke sigi la ni so, ala kue ayeke mu alege ni so. Ni laa si asara si alege ni abuba. Mais e duti tongaso ape, mbi la a-ita ti mbi atechnicien so ala tere ti mbi. E sara gba ti mbeti e tokua. Parce que lekerengo lege mo hinga ayeke mu mosoro mingi. E baa a-ita ti agénie militaire titene aga a-aider e titene akpakara lege so. Donc e ku titene e mobiliser amoyen ni si e zia la popo ti ala. Mais la ya ti alango so, ministre ti TP na ministre intérimaire ti élevage, ala ga sara lani mbeni bongbi ti kua ge. Ministre ti TP lo baa lege ni so kue abuba, lo tene ni gue ti tene la conseil des ministres que lege ni abuba mingi, et puis lo mu ande azo ti lo titene aga ti aider e titene akpakara lege so. Donc ayeke ya ye so e ngba ti kue. Kota wahinda, so ayeke pembere demango tere laa. Akota zo ti kodro ayeke ma komando matanga na ndembe so akpa titene lege ti gango na SEGA azia kamene na le ti azo ape. Akota matanga o, azo kue ayeke tokua azo ti ala gi ge ti vo kobe ti gue ti to. Me tongana aga si ahon na ya ti zende ti vo kobe ti kiri na ni hinga ape, azo awara kobela na ya ti zende so e yeke gi. Tongaso e kiri na ndö ti défilé. Depuis ngu mingi e yeke baa SEGA azia ngia na be ti azo mingi, ambeni a-ita ayeke na SEGA ala hon Baa konongo ti ala, bongbi kate ti ala, azo ayeke pika sako lakue lakue na li ti ala. Andia ngia mingi na be ti ala so si ayeke gue ti baa défilé, na ngia na be ti ala so kue na tribune officielle, surtout commando Matanga agonda ita so mingi. Défilé ti ngu so, zo oko laa ayeke défilé? Bon, laa wungo ti azo so kue e wara titene adéfilé laa na ngu so ayeke 50. 50. 50. Na ya ni so, mo hinga na e ge awali ayeke mingi ape. Awali ni ala yeke gi 10. Donc e mu wali 10, et puis e mu koli 40. Donc na ngu so SEGA azo so tout ayeke défilé ayeke 50. Mais bon, ala aussi laa ayeke tene anzoni tene na SEGA, si kue azo kue ayeke ma so. Lani bongo ti mbeni bongo na mbeni ngu ando kâ so, mbeni ngu so ahon kâ so bongo ti SEGA aso lani benda na balabala ti aMartyrs. Est-ce que ala soro mara ti bongo wa ti ngu so? Parce que fête ti ngu so ayeke mbeni fête so ayeke exceptionnel. Ayeke tongana kota matanga. Kota wayinda, tongana mo yeke na gbe ti tribune, abongo so ahon oko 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 so, mo yeke baa anzoroko ni, ala so, ala so, ala so. Bon, e na commando Matanga, e yeke gonda ni, e yeke corriger biani biani. Bongo. Bon, ita ti mbi ti koli, mo hinga, mo ye ti gue na matanga, et puis surtout que ayeke matanga ti kodro ti mo, il faut mo préparer tere ti mo titene mo duti pendere, mo za na li ti azo. La SEGA, malgré que e yeke laa kita kpale ti mosoro, mais généralement la 1er décembre, e yeke vo abongo so ayeke nzoni titene e mu la personnel. E ge so aye titene mo kota wayinda laa mo imposer la personnel ape. Donc azo so si ayeke ga na abongo titene ala proposer na e, e sara ye ni polele. E tene bon, baa bongo ti lo so laa, bongo ti lo so laa. Bon, ala délégué ni so ala si ala ye. Na moment so si adélégué ni asara choix ti ala awe, e akota zo ni e mu gi peko ti ala. Lakue tongana matanga ahunzi awe so, amolenge ti gbe ti akota zo ayeke bongbi tere place oko titene ala de be ti ala, mais e baa ge so mbeni payoto, mbeni kete ye na SEGA ge tongana age na ganga tongaso atene bon, ala gue wu tere ayeke daa ape so, bon, mais ala yeke sara ande tongana nyen na matanga so? Ayeke yamba ande amolenge ti gbe ti ala na ndo? Bon, comme ayeke 1er décembre, balabala ti Martyrs e yeke gi ande mbeni ndo so ayeke nduru la balabala kâ, e yeke duti ande daa. Kota wayinda, singila mingi, commando Matanga ayeke na ngia na be titene abaa tongana nyen SEGA ayamba lo, ayamba lo na ngia, aleke tere ti yamba commando. Ambeni azo ama gango ti commando so, beto ayeke bua ala repasser demain, repasser après-demain, repasser dans une semaine, repasser anda gi loro ni kue laa, mais tongana e baa ala ge vraiment ala yamba commando na ngia. Ngia ti be ti ala titene amolenge ti kodro asara matanga so na ya ti nengo tere, na ya ti yengo tere, et puis e bongbi tere oko, e sara gi be ti oko, e za yanga ti oko, tënë ti ngia ti be ti ala. Wango ti babâ, tongana ti so babâ azingo na ndapre, kondo oko, amu wango, amu wango na amolenge ti lo, tënë ti be ti ala, wango ti be ti ala. Bon, merci kota zo. Sango so ala mu na mbi so ayeke, tënë so ala mu na mbi so ayeke ngangu mingi. Mo hinga titene mo appartenir ou mo na mbeni communauté, baa tënë so e yeke acentrafricain, ayeke tënë ti ngangu mingi. Et puis si mo so mo yeke centrafricain si amu na mo mbeni part ti responsabilité, il faut mo sara, mo assumer ni. Mo assumer ni titene kodro ti mo amai. Donc, a-ita ti mbi so ayeke na nduru na tere ti mbi, e yeke sara tout titene kua so si kota so kodro amu na e, e sara ni na lege ni. Même si ambeni aye ti kua ni atia e, mais e yeke sara ni yeke yeke titene kodro amai. Et puis mo hinga na ye ti amatanga mingi ayeke gi kasa ti bagara so. Laa si a-ita ayeke vo mingi titene ala te. Donc e yeke sara tout titene matanga so ayeke ga so, kasa ti bagara amanke acentrafricain ape. Et puis la tënë so ala tene ge so, il faut que kasa ti bagara ni aga ti gue na ya ti le ti gara, il faut aduti propre. Akpale ayeke daa, mais ayeke akpale so laa si apeut ti sara si e peut ti za maboko ti e ati ape. Donc e mu ngoi so titene e tene tënë na akota so kodro titene ala baa ndo na ndö ti SEGA, parce que mbeni société so si ayeke mu kobe na acentrafricain titene ate. Corona nga so ayeke daa ape, kota wayinda. Bon. E sara matanga so, corona nga ayeke bembe, lo nga lo so e ga na ya ti défilé so, na ndo so kue e gue ti nyon verre daa so, corona nga aussi ayeke ngoro. E sara tongana nyen? Bon, corona ayeke daa, mais il faut e habitué na corona ni. Il faut habituer la corona ni na niveau ti SEGA ge. E mu adisposition, mbi pense ala fondo so ala baa so angu si tene e suku ala maboko. Même mbi kue mbi yeke na mbeni kete timbela so mbi peut ti suku maboko ti mbi. Ayeke adisposition so si e mu ge titene kpale so akiri na peko. Mesure barrière, a iri ni tongaso. Ni laa. Bon, mais kota wahinda, e mu na ala singila ma, e baa kua ayeke mingi, e mu na ala singila. E yeke zi lege na ala titene ala continuer kua ti ala, mais kozoni si e sigigi, ala fa, ala wani afa tere ti ala. Ayeke la mbi titene mbi mu na ala singila so ala ga mingi titene abaa e na acondition so si e sara kua daa. Azo so kue ayeke na tere ti mbi si e sara kua so, la abongbi na mbi, aye titene e mu na ala singila titene ala kpingba na ya ti kua so ala sara so. Ti hunzi na ni, iri ti mbi ayeke Patrick Ningata Nzita, mbi yeke kota wahinda ti SEGA, mbi yeke wanganga ti anyama. E mu na ala singila kota wahinda, me kozoni si e kanga gbakuru ti e. Vraiment e dema tere na kota zo ti kodro. Tongana e baa SEGA ayeke na lege ni kue pepe, tongana e londo na kota lege ti ga ge. E peut ti honde kamene ti so, so ayeke kota kamene mingi ti kodro, place so si zo ague ti vo kobe daa. Ayeke zende lo hon na popo ti azende ngbii so lo ga vo kobe ni, et puis asara nzoni ape. Donc na peko ti tambula ti commando matanga so, gouvernement ama e pendere mingi, gbia ti kodro ayeke ma, premier ministre ayeke ma, agbenyo-gbia kue ayeke ma e na ndembe so. Ala bi le na ya ti lango so na ndo ti SEGA, e yeke za fade ti hunda transport, si ala yeke mu anyama ti bagara ti gue na ni na ya ti apousse, na ya ti abrouette, na ya ti anyen so kue so ayeke nzoni ape. Il faut que ala bi le na ndo ti SEGA, kiri azingo SEGA. E mu na ala singila, commando matanga fade na mbage ti SEGA, e yeke tingbi tere na ya ti lango so na balabala ti aMartyrs.